Önce bilinç mi, bilinçaltı mı? Sizce hangisi daha öncelikli? Ya da hangisi daha önemli? İşte bu videoda bu konuyu inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum ki hepiniz çok iyisinizdir. Geçenlerde bir takipçim çok anlamlı bir soru sordu ve ben de bu soruyu bir videoda incelemeye karar verdim. Yani aslında bu birçoğumuzun aklında olan bir soru, zihnimizi karıştıran, meşgul eden bir soru ve takipçim bunu dile getirmiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki her zaman sizin sorularınızla ben videolarımı ve video konularımı seçmeye çalışıyorum. Yani videoları bu doğrultuda oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar her türlü konuyla ilgili kolektife hitap edecek, herkesi ilgilendirecek şekilde her türlü konuyla ilgili soru ve yorumlarınızı yorumlar bölümüne bırakınız lütfen. Oradan gerçekten hem sizin aklınızdaki sorularla ilgili bilgi alabiliyorum. Sizlerin düşüncelerini oradan okuyabiliyorum. Bu nedenle videoları da buna göre oluşturuyorum. Böylece sizler için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Geçelim takipçimizin sorusuna. Soruyu çok anlamlı buldum gerçekten. Size okuyorum arkadaşlar. Şöyle demiş. Bilinçaltında travma varken bilince sürekli olumlama ya da telkin yapmak zamanla bilinçaltındaki o travmayı yok eder mi? Yoksa önce travmayı mı yok etmeliyiz? Yani bence gerçekten mükemmel bir soru. Şimdi arkadaşlar bu soruda aslında içinden bir türlü çıkamadığımız, belki de anlamlandıramadığımız o bilinçaltı konusunu da biraz açmış olacağız. Hep bilinçaltı diyoruz, evet, ama bilinci sanki biraz kenara mı atıyoruz? Burada ya da önemsemiyor muyuz? Böyle bir hava oluşabiliyor bazen. Ancak elbette ki bilinç aslında en az bilinçaltı kadar kıymetlidir, değerlidir bizim için. Nedenini de birazdan açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, daha önce bir hard disk metaforu videosu çekmiştim hatırlarsanız. O videoda size bilinç ile bilinçaltı arasındaki ilişkiden bahsetmiştim. Bilinçaltı dönüşüm çalışmalarında bilincin önemi gerçekten büyüktür arkadaşlar. Biz bilinci kullanarak bilinç altını değiştirip dönüştürebiliriz. Yani o bilinç altındaki kalıpları değiştirip dönüştürebilmemiz için önemli bir yoldur bilinç. Bu çalışmalarda bilinç ile bilinçaltının koordineli bir şekilde çalışması, uyumlu bir şekilde ilerlemesi çok ama çok önemlidir. Ancak burada şunu unutmamak gerekiyor. Burada bilinç bizi aslında bilinçaltına götüren, yani oraya erişmemizi sağlayan bir araç. Bilinci bilinçaltının kapısındaki bir bekçi gibi de düşünebiliriz. Yani bizim bilinçaltına ulaşmamızda, erişmemizde bir engel de olabilir. Bizim bilinçaltına ulaşmamızda bir araç da olabilir. Burada bizim bilinci nasıl, ne şekilde kullandığımız çok önemli. Şimdi bilince yönelik yaptığımız olumlama ve telkinler elbette ki çok çok önemli. Ancak eğer bilinçaltınızda köklü bir travma varsa o zaman bilince yönelik yaptığınız bu olumlamalar, telkinler çok da işe yaramayacaktır. Bu tür çalışmalar, yani bilinçaltı dönüşüm çalışmaları tam bir bilinçle değil, yarı bilinçli halde yapılır. Meditasyonun amacı sizi alfa frekansına çıkarmak, alfa frekansının amacı ise sizi yarı bilinçli hale getirmektir. Yani siz alfa frekansındayken yarı bilinçli haldesinizdir. Yarı bilinçli halde olmak ne işe yarar? Şu işe yarar arkadaşlar. Siz yarı bilinçli haldeyken, hani az önce demiştim ya, bilinciniz aslında bilinçaltınızın kapısındaki bir bekçi ya da bir bariyer, yani sizinle bilinçaltınızın arasındaki bir bariyerdir demiştim ya. İşte siz yarı bilinçli haldeyken o bariyer ortadan kalkar ve siz bilinçaltının kapısından rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Yani bilinçaltına erişim sağlayabilirsiniz bu haldeyken. Ondan sonra da bilinçaltındaki o köklü travmaları dönüştürme, olumsuz kalıpları dönüştürme çalışması başlar. Bunu yapmak için de elbette ki çok çeşitli yöntemler kullanılır. Ancak onlar şu anda bu videonun konusu olmadığı için onu başka bir videoda anlatacağız.
İşte böyle bir durumda aslında sizin yaptığınız o olumlamalar ve telkinler bilinç altında işe yarar. Yani yarı bilinçli haldeyken işe yarar. Yani siz tam bilinçli bir haldeyken bilincinize yönelik yapmış oluyorsunuz aslında o olumlama ve telkinleri ve siz onları yaptıkça yaptığınız bu olumlama ve telkinler o bariyere takılıyor, bilinçaltınıza ulaşamıyor arkadaşlar. Eğer bizim bu tür çalışmalardaki amacımız bilinç altındaki travmaları dönüştürmek ya da bilinçaltını bir şeyin gelecekte değil de o anda olduğuna ikna etmekse o halde bilinçaltına erişemeyen olumlama ve telkinler amacına ulaşamayacaktır. Dolayısıyla da bunları bilincimizde sürekli papağan gibi tekrar edip durmuş oluruz. Yani bilinçaltına ulaşmayan, erişemeyen hiçbir şeyin bilincinizde sürekli tekrar etmesinin bir amacı yoktur. Bu arada şunu da belirtelim. Bilinçaltı travmaları yalnızca olumlama ve telkinlerle dönüştürülemez. Bunlar çoğu zaman yeterli değildir. Her türlü travma kendi özelliğine göre kullanılabilecek en uygun yöntemle ve profesyonelce dönüştürülmelidir. Bu konuda uzman kişilerden destek almak çok daha sağlıklı olacaktır. Beni takip edenler az çok artık alışmışlardır. Ben bir sorunun, bir konunun köküne inmekten yanayım her zaman. Yani o sorunu kökten çözmekten yanayım arkadaşlar. Bu nedenden dolayı da önce bilinç mi, bilinçaltı mı sorusuna benim verebileceğim en net cevap elbette ki önce bilinçaltı olacaktır. Çünkü bilinçaltını dönüştürmek demek konuyu zaten kökten çözmek demektir. Zaten bilinçaltınızda ne varsa bilincinize de o çıkacaktır. Tıpkı hard diskinizde ne varsa ekranınızda da onu görebileceğiniz gibi. Üstelik daha önce de defalarca belirttiğim gibi bilincimiz yalnızca %4'lük bir kısımken bilinçaltımız hayatımızın %96'sını yönetir. Peki şimdi ben size soruyorum. Hal böyleyken sizce hangisi bizim için daha önemli ve önceliklidir? Lütfen sizler de düşünce ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde yazınız. Ayrıca eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu arada dostlar, küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bu kanalda yepyeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Özellikle son zamanlarda sık sık rüya görmem sebebiyle ve bu rüyaların çok enteresan rüyalar olması sebebiyle ciddi bir rüya araştırmasına girdim. Rüyaların zaten sembollerle ilgisini, rüyaların gizli anlamlarını az çok biliyorum. Ancak bunları çok daha derinlemesine araştırmaya başladım. Ve aklıma şöyle bir fikir geldi. Bu kanalda böyle bir seriye başlamak istiyorum. Rüyalar, rüyaların anlamları, rüyada görülen semboller bize neler anlatmaya çalışıyorlar, neden rüya görüyoruz gibi konuları çok detaylı bir şekilde bu kanalda anlatmayı planlıyorum. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Ne dersiniz? Böyle bir seriye başlayalım mı? Rüyalarımızla ilgili karşılıklı fikir alışverişi yapalım mı? Eğer böyle bir şey isterseniz lütfen belirtiniz. Ben her zaman sizlerin istek ve görüşleri doğrultusunda bu kanalı yönlendirmeye çalışıyorum biliyorsunuz ki. Değişik, eğlenceli de bir deneyim olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bilgilendirici de bir deneyim olacağını düşünüyorum. Ve en kısa zamanda da bu seriye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.